الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aziyar doros óibo de hás gorí añárar maa boinaindólla bóliyaré. Maa boinaindóre e hotá ane caár diya zadde, hóbor diya zadde. Añáráttu Islamoré bicí muhábbot gorón sa, hás gorí añár maa boinaindóttu, musolmanor maiyafuaindóttun. Kiyólla? Allah tabaraka wa taalaye onorár kimotoré bicí barái diyé. Aiyame jahiliyotor mazé maiyafuaindór kimot ebbere no accíl. Arob óite, Ajom óite beggúnor hañsé maiyafuain de asé bicí ekkán nafosón ciz accíl. Maiyafuain óile bicí ocánti óito, ciyára hóraf gorí felaito, maincóttu luwai tákito, ziyata maiyafuaindóre dofon gorí felaito. Noóile maiyafuaindóre duré loi félai dito goi, ar zodi góror mazé tákile ocánti zindigi goitto. Allaye Kuranor mazé hoiyé, Suratun Nahalor mazé onorá zaicó, endilla Suratut Takwiror mazé asé, aró ayator mazé, oinno oinno suwaror mazé asé. Allaye hoiyé de, "وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون." E ayat ibár mazé Allah tabaraka wa taalaye hálot boyan goijjé. Aiyame jahiliyotor mazé manúic hondilla accíl de, honikore uggúa maiyafua óiye buli bocárot dile, hóbor dile, ibár cehera bodoli zaito goi. Ibár guccá, perecani bicí ói zaito goi. Ibá de asé perecaniré cóm gorí no faitto. Baade يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. Manúic ibá koumottú luwai tákito. Ar zodi maiyafua ibá ibár hañsé tákile híba zindigi bór perecanit tákito. Ar noóite gele meçir mazé ziyata meçir bútore dofon gorí felaito. Héndilla ar uggúa surar mazé, "وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت." E gura gura maiyafuain ókkol, endilla cúndoijja cúndoijja maiyafuain ókkol, nizor kolizar tukura maiyafuaindóre meçir mazé dofon goitto. Allaye kiyamotor din sual goribo, "وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت." Hon gunár zoriya gura gura maiyafuainore kotol gora giyé de? Allaye sual goribo yawmal kiyama. Aziya héen kimot diyé de Islame añárar maa boinaindóre. Hondilla gorí onoráttu añáráttu Islamoré muhábbot gora foitto. Hondilla gorí Allar dinoré sibi dóra foitto. Hondilla gorí Kuran ar de hádisor mazé maiyafuaindór ze cán, maiyafuaindór ze ahkam, maiyafuaindór ze masail ókkol aiccé, inoré cíki luwa foitto. Aziya añáráre Islame endilla kodor diyé de, endilla añárar kimot baráiye de. Yar baade yó zodi añára maiyafuainde kaferor hooror dóil hoor fiñdile, kaferor dóilla hañdile, kaferor dóil gorí sul kaçile, kaferor dóil gorí zuta fiñdile, kaferor dóil gorí solasol solile, añára Islamor hók ada goijjí né? Allaye añárar kimot hoddúr tuille, alhamdulillah, Islamor mazé. Allah tabaraka wa taalaye hoddúr añárar kimot baráiye, alhamdulillah. Agor zomanar mazé maiyafuaindóre hás gorí sina wagairar mazé maiyafuaindóre ekkuare góror baáre ditto de. Hás gorí háidor oktor mazé, nifasor oktor mazé góror mazé no dógalaito. Endilla Allah tabaraka wa taalaye hondilla kimot baráiye. Allaye Kuranor mazé hoódde, "يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى." Héndilla, "من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون." Allah tabaraka wa taalaye maiyafuaindóre, morotfuaindóre bála ham goille, Allar ebadot goille, Allah bicí cúndor háyat nosib goribo buli hoór. Allah tabaraka wa taalaye maiyafuaindólla miras sabit goijje, maiyafuaindólla buli hók sabit goijje, maiyafuaindóre zulum no goribolla mana goijje, maiyafuaindóre mohór dibolla hoiye, maiyafuaindóre fiçafiçi dóradóri iín no goribolla hoiye, maiyafuaindóre bála gori zindigi goribolla, "وعاشروهن بالمعروف وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا." Maiyafuaindóre mohór wagaira diyaré iín ramot to hári loi hái no felaito hoiye, zodi maiyafuainde honókkan nizor beçare dedde óile híyan háibolla hoiye de. Tóile hoddúr kodor goijjé malla. "المرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها." Maiyafuare góror maze hók diye, zamair góror maze hók diye, nizor fuain cúain ziín asé, iínolla buli ar zimmadar banai diye, tóile eddúr kimot diye, Maiyafuaindóre góror mazé bua gorí rakíto hoiyé, zamairé hamai hamai hábaito hoiyé, maiyafuaindóre hoor wagaira dito hoiyé, maiyafuaindóre cánti dito hoiyé, maiyafuaindóre no baijjaito hoiyé, ín beggún Islame diyé diya hók ókkol onoráre. Aziya héen Islamoré añára borabor añárar bútore totbik goijjí né? Añára Islam motabek solir né? Ó añár maa boináin ókkol, onorá ekkána kéyal gorí soó, ze Islame añáráre endilla makana diyé, endilla takrim goijjé, endilla ehsán goijjé, hé Islamoré ki añára fissá rakí diyí, naki añára Islam motabek solir? Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika motabek añára solir? Yián ekkána kéyal gorí saiyó. Sahabaye keram ókkolor zíain ókkol, bouain ókkol, ítara keéngorí soillíl? Onorár añárar dadi ókkol, maa ókkol keéngorí soillíl? Keéngorí tará hijab loiyaré forda loi soillíl? Keéngorí tará adob loi ehteram loi soillíl? Keéngorí tará nomaz dua foijjíl? Keéngorí tará kaferottú duré accíl? Keéngorí tará oinno oinno alga morot fuaindóttu duré tákito? Ítaralloi hotá no hoitó, ítaralloi musafaha no goittó, ítarar hañsé fothó wagaira no di feçaitó. Endilla añárattúno, añárar maa boináindottúno ówa foribó biiznillah. Toi acá gorí de añárar boináin ókkol, onorá Allar dinoré bicí muhábbot goríba, Islamoré bicí muhábbot goríba, Kuran hádisore bicí muhábbot goríba, ze Kuran hádise onorár mortobaré barái diyé, ze Islame onorár mortobaré barái diyé, ze Islame onorár hókore aní diyé, acá gorí onorá Islamoré dóri tákiba. Allah tabaraka wa taalaye añárar maa boináin zedún asé, beggúnor dilor maze Islamor muhábbot bicí gorí douk. Islamoré siníbolla buli toufik douk, Islamoré cíkacíki goríbolla toufik douk, Islam motabek solíbolla buli rasta taráre asán gorí douk. Ar zedún añárar murubbi keram ókkol, báiyain, egana guccí ókkol asó, onorá nizor bouaindóre, zíaindóre, nizor maaindóre Islamor mosala mosoil ókkol cíkaiba. Ze honó zagar maze waz nosiyotor héçe loi zaiyóre onoráre, ítaráre fúnaiba. Ar e zobanar maze WhatsApp nilli, WhatsApp maze doros wagaira nizor bou beti ókkolore, nizor bái boináindóre fúnaiba. Allah tabaraka wa taalaye añára beggúnore din motabek solíbolla toufik douk, hás gorí añárar maa boináindóre Allaye hefazot gorouk, Islam motabek solíbolla toufik douk. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.